Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anabi tuuntali, ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Gengahili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaa man wum ma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a Duuma. Yɛlima! Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozobo zaŋ ti daadamnim. Domiya! Zalikpan shɛŋa Anabi ni zaŋ zali ya m-bɔŋɔ, Miriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurigu. Tummiya la ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da. Anabi tuuntali sɔŋmi musulinsi. Sɔŋmi musulinsi. Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yab anabi Issahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahel ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa, ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وبعد جماعة الإسلام أمة خير العالم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة من أفضل ولم Ti labina saɣiŋgu din nyɛ tuɣili din mali alibarika zaɣibu ni, ni di dabisili din mali alibarika, ni ti karimbu mini Alizanda Alkur'aani din mali alibarika, ni tuuta din mali alibarika, ni shɛli din mali alibarika puuni. Din zaŋla hali Maka nima Anabi sallallahu alaihi wasallam ka di kuli kpɛ ba la maŋmaŋa ka di kuli kpɛla ba gomna la ti pam mana la tamna ni aya tafsir kam ta aya ma da nan ja sallallahu alaihi wasallam na bi da ka lamna ta mana da tamna da gam da ga jama'a fiye da nyaga ma ka tana ku fi da aya ma kun baraka kuma da ta tamna ku yi sun أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا هذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله Ninvuɣ shɛba ni ti maana bɛ sani Muhammad, a yɛlim ba kadama bɛ chɛfuritali paaya n aaya kam yi sheeni ni a dolsi ba ka kɔŋ Naawuni yaa kaɣiri mi. Ka Duuma Naa na ŋun neeri Annabi sallallahu alaihi wasallam ka bɔhi o, A yɛlim ma, ninvuɣ shɛb ban niŋ ainihin waazu n-niŋdi ansarisi ni yini Annabi sallallahu alaihi wasallam tam shɛli kam zahama bia nyaan? In yattakhizunaka illa huzwa. In yattakhizunaka, bɛ bi zaŋ a niŋ yɛltɔɣ shɛli kam, a yi yɛli ba yɛltɔɣ shɛli kam zaa ni a Duuma Naawuni la kpɛmana, ni zaŋ a shɛli kam zaa taana, ni a kpɛmana ni Duuma Naawuni la kpɛmana sani a. Bɛ bi yɛn zaŋ a yɛltɔɣ shɛli kam ka a nyɛla binshɛɣu. Bɛ ni yɛn zaŋ yɛltɔɣ shɛli ni ti kpa a sani, a yɛn deei li mi maa maa ti kpa a sani, bɛ ni yɛn yɛl shɛli bala yaa Rasulallah. Yaquluuna. Yaquluuna, hal ti paaya, wato bɛ yɛltɔɣa puuni bɛ ni yɛli so yaa Rasulallah. Ahaza allazi yazkuru alihatakum. Ahaza allazi yazkuru alihatakum. Bɛ zaɣa na ni yaa di puuni, a wala ku ʒe ka niŋ muɣili yɛli ti wato daadam tusa maa, muɣili la wato ŋun kuli bala. Wa hum bi dhikri rahman lahum. To, a yi kpɛri ka niŋ Ar-Rahman, Ar-Rahman, maa mi ni tuma zaa bɛ ka ŋun ti nyɛ bɛ ti Ar-Rahman. Di mi niŋ wa hum bi dhikri Rahman lahum. Yi la niŋ ka a lan karimda bee ka ʒiri ŋmana ti kamina puuni shɛli ka Ar-Rahman, Ar-Rahman la yaa. Hum kafiruna bihi. Bɛ bi tiri yɛrida, bɛ niŋdila din nyɛ buntali, ma'ana bɛ niŋdila kufurishi, bɛ bi mi binshɛɣu din nyɛ ainihin wato ya Ar-Rahman maa ka. Iz kalu. Di ma'ana, bɛ bi yɛrimi. Ma na'rifu. Ma na'rifu Muhammad وذلك أنهم كانوا يقولون لا نعرف الرحمن إلا رحمن اليمامة وهو مسيلمة الكذاب Rasulullahi ni sani ka bɛ timna amma takaddamati labnati rabbuna lakadima na yuli n-nyɛ Musailamatu wato ʒirilana maa nabi ŋun daa bi deeri binshɛɣu kam din nyɛ ʒiri eh, din nyɛ binshɛɣu kam daa ŋun yɛla ni di ti kuli shɛm dee kana shɛma to bɛ ni daa yɛli shɛm bala ni ŋun ban ni mi Rahamaani so m-bala ni Musailamatul Kazzaabu ni ŋun nyɛ Rahamaanu. ونزل في استعجالهم العذاب To aya ŋɔ mini sheemina tamjɛli ainihin waadam magana ma bɛ yi kuli ʒiya Annabi sallallahu alaihi wasallam o yi kuli yɛli ba yi bi niŋdi ŋ-ŋɔ chiyaama dali Naawuni ni niŋ ya azaaba yi bi niŋdi ŋ-ŋɔ chiyaama dali Naawuni ni niŋ ba niŋ ya azaaba ka bɛ naan yɛli Annabi sallallahu alaihi wasallam ka di yi niŋmi ka Ka a Duuma maa dii mali yiko yaa ni ti ti paami ni ka o dii niŋ ti azaaba yaa? Ka o dii niŋmi ti wato azaaba maa ka ti nya. Maa mi ni bi bo azaaba maa yomyom. Ka Duuma Naawuni ni tam la n-daa siɣisi aaya shɛli din bɔŋɔ na, Bɛ ni bɔri ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ka o chɛ ka Naawuni dii niŋ ba azaaba yomyom yaa ka di zaaya maa shihi na. Khuliqa al-insanu min ajalin. Khuliqa al-insanu min ajalin. A yi wato ainihin daadam ŋun bɔri yomyom maa zuɣu ka n Duuma Naawuni ni tam lan yɛli ainihin wa litaafi ni ni bɛ kul nam daadam mi ŋɔ yaa ka di nyɛla wato yomyom puuni ka bɛ nam o. Annahu li kasrati ajalihi fi ahwalihi. Domin ŋun bɔri yomyoma zaŋ chaŋ o halli kam maa zuɣu. Ka annahu khuliqa minhu. Di ŋmanila kadama waato n Duuma Naawuni ni tam la ŋun nam o la azaaba maa ni. Wal ma'na. Di ma'ana. Anna al insana jubila ala sur'ati. Daadam dee n Duuma Naawuni ni tam la na ŋun nam o mi. N kuli pala waato ainihin waato yonyoma fil umuri yɛlli kam puuni daadam bɔri ni o niŋ la yonyoma. Wal ajalati fiha. Ni kuma yonyoma di puuni. Hatta innahu yaka'u fi madarratin wa la yash'uru. Daadam yonyoma maa zuɣu ŋun yi kuli yiɣisi bɔri yɛlli kam o kuli bɔrila waato yonyoma. Din tooi niŋ gba ka di nyɛla waato o yɛn lula waato chuuta ni, amaa o bi baŋ kadama waato yomyom maa zuɣu ka o ti yɛn lu chuuta ni maa. Sa'uriikum aayaati. To baalim, ti ni Duuma Naawuni ni tim na ti ni zaŋ ti aayanim zaŋ wuhi ya. Mawa'iidi bil azab. Waato n-ti da alikauli shɛŋa bee ti niŋ alikauli shɛŋa zaŋ zani ka di nyɛ waato azaaba. Fala tasta'jiluun fiihi. Mi di ka yi bɔri waato n yomyoma bee zinkili ni man waato ni na niŋ ya zinkili maa mi di ka yi bɔri yomyoma. Naam. Al-muradu. Muradi de. Muta'alliqatuha. Muta'alliqatuha binshɛɣu kam zaaha waato di din nyɛ kadama din goli goli di zaaha. Wa huwa anwa'ul azabi fi dunya. Din nyɛ kadama waato azaaba waato daban daban waato dunia ni. Ka waqa'ati badrin wa Kadama ainihin di bɔdi ya yom yom maa kadama di baalim din kan yana maa din niŋ ka Badar tɔbu daa niŋ zani ni wula ka di daa niŋ Yisa daa niŋ la hallaka. Wa fil akhirati. Wa fil akhirati ti lan paai lahira. Ka azabin nari. Di bɔdi ya yomyoma azaaba beni ka Duuma Naawuni na tabila yɛn niŋ ya ka di nyɛ buɣim. Fala tastajiluna fihi. Dinzuɣu di bɔdi ya yomyoma ainihin di di puuni. Fa arahumul katla bi Badri. Ka Duuma Naawuni na tabila n-daa wuhi ba Badar tobu dali ka ainihin ka bɛ daa lu bɛ zuɣu chɛfuri kaɣila maa zaa bɛ ni daa lu dindahin shɛli m-bala. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ويقولون. Ka bɛ naan lan yɛra. متى هذا الوعد. Ŋɔ maa zaaha bɛ ni yɛri maa di palli kadama nir ni yi bɔhiri yɛtɔɣa ni o niŋ anfaani ni din la. Yaquluuna istihzaa'an bi rasuulillah. Ansarisi malibu zuɣu ni lan bɔri yomyoma ni azaaba zuɣu ka bɛ yɛri Annabi sallallahu alaihi wasallama na, amaa ni o ansarisi, Mata haadha alwa'adu, Chiyaama ni niŋ maa, chiyaama ni niŋ maa bɔndali n-nyɛ li? In kuntum sadiqina Di fi. nyɛ a ni yɛri tɔɣ shɛli maa yɛlimaŋli ka a yɛra. Kaala ta'ala. Sai ka Duuma Naawuni ni tam lan yɛli wula? Law ya'lamu alladhina kafaru hina la. N yɛn kari ti fuu buɣim maa ka chɛ n-chɛ waato m bi nina. Wala an zuhurihim. Buɣim maa dirila waato m bi nina, ka diri bɛ yaansi, ka diri waato m bi luɣili kam. To bɛ yi ni mi kadama ainihin tam shɛli waato soni kani din ni tooi fuui waato buɣim ŋɔ ka chɛ n-chɛ bɛ nina ni bɛ yaansi. Wala hum yunsaruna. So mi kani din ni tooi mɔŋ waato ainihin buɣim ŋɔ ka chɛ n-chɛ ba. Yumna'una minha fil qiyamati. Ban yɛn mɔŋ ba ka chɛ n-chɛ ba waato ainihin alkiyama. Wa jawabu. Jawaabi shɛli din yɛn Duuma Naawuni na tam la ni yɛli kadama, Law ya'lami allazina kafaru hina la yakufuuna an wujuhihim an-naara, Bɛ yi di mi lala. Ma kaalu zalika. Ma kaalu zalika. Bɛ ni yɛri yɛtɔɣ shɛŋa maa bɛ naan ku yɛli li. Bal ta'tihim baghtatan fatabhatuhum fala yastati'una raddaha wala hum yunzarun. Bal. Yiɣisim yɛtɔɣ shɛli din bɔŋɔ maa zuɣu ka labina ti lan nyɛ shɛli. Ta'tihimul qiyamatu baghtatan. Chiyaama ni ka ba na, ka na nyɛla wadan di yɛn libigi ba mi. Fatabhatahum. Di mi yi libigi ba di yɛn birim ba mi. Fala yastati'una raddaha. Di ku tooi toogi ni bɛ labisi ainihin wadan chiyaama kandi na ka chɛ n-chɛ bɛ maŋa. Wala hum yunzarun. N Duuma Naawuni ni tamlana o mi bi yɛn guhi ba. Yumhaluna li tawbatin aw azimatin. Ni o guhi ba ka di mali hali ka bɛ ti yɛn ni bɛ niŋ tuuba di yi ti paana Chiyaama yi ti paana. Ka bɛ daa Duuma Naawuni ni ti niŋ ti wato ainihin zinkili ti niŋ tuuba zaŋ labi wato n zaɣ viɛla ni ka a naan niŋ a Chiyaama ŋɔ yiɣisibu. Chiyaama ŋun yi kuli kana di naai m-bala. Ŋun kam be dunia ŋɔ o yɛn birimmi. ولقد استهزئ برسل من قبلك فهاك بالذين سخروا منهم سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون ولقد استهزئ برسل من قبلك Ŋɔlɔ ŋɔ nyɛla Duuma Naawuni ni tamlana. Wa balindila Annabi sallallahu alaihi wa sallama ka chɛ n-teeri o ni o chɛ ka o suhu nahi ni Naawuni. Di nyɛla kadama bɛ ni maandi ansarisi ni aaya shɛŋa mini Duuma Naawuni ni tamla ni zaŋ tiri nyini Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ka bɛ maandi ansarisi ya ka a kɔŋko. Tumbu ban daa pun garila binshɛɣu din gbaagi wato Nuhu hal ti kana wato ni Isa zaɣ yino m-bi guui wato m-bi puuni ka pala wato m-bi daa maani o la ansarisi. Fihi tasliyatun linnabiy. Ŋɔ maa nyɛla ka din wato tambu bi yo ya Rasulallah. Haizu kana yaktammu min istihza'ihim. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam di daa yi niŋ Di niŋ binshɛɣu ka ninsal tali maa ka o daa wai kuli nyɛ anabi. Bia yɛn gala ti kuli diri waa daŋ afiira. Di niŋ binshɛɣu kam a yi bi yɛli shɛli gba amaa di yɛn di yɛn muɣisi o la a suhu. Ka anabi sallallahu alaihi wa sallam ka lala maa bia maa ni o ansarisi ka di muɣisiri o suhu. Wa adami inqiyadihim. Din mi lan muɣisir o suhu ti paai shɛlikam zaa bi lan ti gari. Ŋun di kul bɔri ni bɛ kamina ti be wato imaani ni, ka bɛ kul kaɣiri nyaaŋa ka yɛli ni bɛ ku dol o. Din lan chɛ ka Anabi sallallahu alaihi wasallam di muɣis o m-bala. Fahaka billazina sakhiru minhum. To ninvuɣ shɛb bɛn daa niŋdi ansarisi ni Anabi sallallahu alaihi wasallam zaaha, bɛ zaa naŋgban yini, fahaka billazina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'una. Bɛn daa niŋdi ainihin ansarisi ni binshɛɣu maa yaa, di daa zaaba ka di kana ti lu bɛ zuɣu. Wa huwa al-azabu. Dini n-nyɛ waadɔŋ azaaba. Fakaza yahiku biman istahza'a bika. Lala ka di yɛn lu ninvuɣ shɛb kam zaa ŋun niŋdi ainihin waadɔŋ ansarisi ni nyini. Ban daa gari maa bɛn daa niŋ ba ansarisi, Naawuni ni tam lan chɛ ka azaaba di daazaaba lula bɛ niriba maa zuɣu. To nyin gba a niriba ŋɔ ni kul niŋdi a ansarisi shɛli maa n Duuma Naawuni ni tam lan yɛn chɛmiya ka di daazaaba lu bɛ zuɣu. قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. قل لهم. To yɛlim ba ya Rasulallah, Kul ya Muhammad lil mustahzi'ina, yɛlim ainihin ban maa da ansarsi alqa'ilina ban yara la na'rifu rahmana tinim bi mi rahmanu so, to yɛlim ba bɔhim baya man yahfazukum bil layli wan nahari na ŋuni n kuli sheya n kuli ya wato wuntaŋ ni ni yuŋ min azabihi ka jɛnjɛ o daazaaba. In aradahu bikum. Di yi niŋ ka n Duuma Naawuni na damdi na ka o niŋ nufi na ka dina lahi daazaaba ŋɔ yaa dini shee ya zuɣu, ŋun lee yɛn tooi guli ya ka chɛ n-chɛ li? وقدم الليل لكثرة الآفات فيه. Naawuni na damli n ni bɔhiri maa dɔn Makanima, Kul man yakla'ukum bil-layli, ŋun lee ni tooi guli ya waa dɔn yuŋ ka guli ya waa dɔn wuntaŋ ni maa, amaa o ni yɛn zaŋ gulibu maa ŋuna o ni yɛn yɛli yɛtɔɣa wa daŋsila waa dɔn yuŋ gulibu polo, likasrati al-aafaati fiihi, domin yuŋ ka ainihin yɛtɔɣ biɛri ka di zoogi waa dɔn di puuni. A ni kul yɛn dɔn kpihibu maa gba, a yi yɛn kpihi maa, bɔ n-yɛn kpe a noli ni, bɔ n-yɛn kpe a kaza ni, a bi mi, nyin kul chɛmi waato nti doonda. To Naawuni lee kul hal ka biɛɣu ti neegi. O yi kul mali waato n-yiko, e o yi kul mali a bɔra, ŋuni n-Duuma Naawuni ni tamli na, o yi kul bɔra, o di chɛrimi ka a ti yɛn yiɣisi a tima ŋɔ maa zaa. Di voya maa ka Naawuni ni di damli n-chɛ ka binnɛma ka bɛ kpi hali nti dima hal ka a niŋ hallaka. A ni bihi ŋɔ, Naawuni yi di kul bɔri a doo n-to ka a kul pɔbi a ni naai ni a gbihiya, ka o chɛ ka ainihi waa din binnɛma ka bɛ kana ti kpe di buɣu ni, hal taawaa din a gbanni ni a luɣili kam waa din voli ni beni, ŋuni n-Duuma Naawuni ni tabila o naan tooi chɛ ka binnɛma ka bɛ kpe nti niŋ a hallaka nimaani. To amaa din mini di zaa yoli, ŋɔ maa gba kul dumi a kul yɛn gbɛmi n-kul niŋ a bɔ yuusi hali ti yiɣisi n-lan paɣ a ninni ka chɛ yiɣisi. Ŋun lee kuliya ka chɛ n-chɛ ainihin chuuta shɛŋa din bɔŋɔ maa zaaha. Laa ahada yaf'alu zalika. So n-kani din ni tooi kuli daadam ka chɛ n-chɛ wato yɛtɔɣ shɛli din bɔŋɔ maa, sai n Duuma Naawuni. Walmukhatabuna. Walmuhatabuna. Aha, a nya ka dama ainihin Duuma Naawuni ni tamla na, wan tɔɣisiri yɛtɔɣa ni shɛba ŋɔ, laa yahafuuna azaab Allah, bɛ bi zɔri dabiɛm ni Duuma Naawuni ni tamla n daazaaba, li inkaarihim lahu, maa yi tila binshɛɣu yɛrida bee ka mila binshɛɣu ka di dabiɛm mala ka bɛ yɛra ni a yɛn niŋ li yaa dabiɛm ni gbaaga, tɔ bɛ yɛri niŋ yɛrida gba wato ni buɣim beni. Niriba bɛ ni wato yɛrida ni buɣim beni a nyo di dabiɛm ni mal o. Bal hum an zikri rabbihim mu'riduna. Bal kuma yiɣisi nimaani bɛ nyɛla ninvuɣ shɛb yaa mu'ridun ban ŋmaligiri ka chɛra an zikri rabbihim ka chɛnchɛn Duuma Naawuni ni tim n-daai Alkur'aani ŋɔ. La yatafakkaruna fihi. Bɛ bi niŋdi tɛha di puuni. Wal ma'na. To di ma'ana dee. Laysa lahum hafizun. Laysa lahum hafizun. Makanima bɛ ka wato ŋun kam yɛn guli ba. Wala ma'ani'un gayri rahman. So bi kani din ni mɔŋ ba ka chɛ n-chɛ ainihin wato azaaba kam din dee pala n Duuma Naawuni. Ghayra annahum la yakhafunahu. Amaa bɛ mi nyɛla ninvuɣ shɛba bɛ bi zɔri n Duuma Naawuni. Li'iradihim an zikrihi. Domin bɛ ŋmaligiya ka chɛ n-chɛ litaafi shɛli o ni zaŋ ti Annabi sallallahu alaihi wasallam la. Bɛ yi niŋ lala din yarida ni Alkur'aani, tɔ dabiɛm naan mali ba. Am lahum alihatun tamna'uhum min dunina La yastati'una nasra anfusihim wa la hum minna yushabun. Am lahum alihatun. Bee a'a, man Duuma Naawuni ni tamla ŋun niŋ lala maa, ka yɛli ni man ni tooi guli ba ka chɛ n-chɛ waato n chuuta kam wuntaŋ ni ni yuŋ maa. Ka bihi bi tɛhi lala, ka tɛhimi ni kadama waato m ba malila bɛ laata ni Uzanima. Ban niŋ ma n-yɛn mɔŋ ma ka chɛ n-chɛ waato n chuuta kam, ŋun mi mi o bini zaŋ zali n-chaŋ ti kpaari waato n-ʒim n-viɛr o. Tɔ a yi ni ki nyin a ni kul ʒiya ŋɔ, ka a ʒiya ka bɛ ti kpaari ʒim na ni bɛ ti zaŋ sara a nyu a ni niŋ yɛrida. Tɔ bɛ jɛrilim zuɣu Ban malila waato m-bi duumanim maaya ka di nyɛla dari, ka bɛ zaŋ kpe ba, ka zaŋ tandi m-me shɛba, ka zaŋ salima n-kuri shɛba, ka zaŋ anzinfa n-kuri shɛba ni bɛ duumanim maa m-bala. Lala bɛ di bɛ jɛrilim paaya. Hali di yi ti paagi ka fara ti gbaagi waato ŋun jɛmdi o buɣili ka o nyɛla salima, o na kpuɣirila salima maa na chaŋ ti kɔhi. O yi nyɛligiri buɣili mali o bukaata naagi, o yi naan ti lahi nya salin shɛli ka o naan lahi kuri waato lala buɣili ŋɔ ni ti zaŋ zali. Bɛ ni niŋdi shɛm m-bala bɛ jɛrilim puuni, ka booni waato bɛ duumanima ka Naawuni tam lan bɔhi ba, To yi zaŋ binshɛŋa zaŋ zaŋ zali ya ni ka dima waato n duumanim la yaa? Dimbɔŋɔ, yi malila waato n duuma shɛm dabam. Tamna'uhum mimma yasu'uhum. Na ka di nyɛla kadama waato n yɛtɔɣ shɛli kam din yɛn ti ka ni ti muɣisi ya. Lala waato n duumanim ŋɔ maa bi mooya ka chɛ n-chɛli min duunina ka di pala ti ni Duuma Naawuni. Ay alahum man yamna'uhum minhu gayruna. Alahum din bo di be ni bana man yamna'uhum min dunina wan ninvuɣ so ŋun yɛn mɔŋ ba azaaba maa ka di pala ti ni Duuma Naawuni na ti tamla na. La yastati'una nasra anfusihim. Hali yi duumanim maa gba bɛ ku tooi mɔŋ ban maŋmaŋ ŋɔ ni chuuta shɛli gba din di paagi o. Saa maa gba kul yɛn ʒiɛla nimaani. Daadam kam ka bɛ yɛla na ti ni wuntaŋ m-bɔŋɔ, ka wuntaŋ maa ti ka niŋ o chuuta. Bɛ buɣa maa kul tamtamla waato wuntaŋ maa ka di nyuri ba. Saa yi ti lurina, a yi nya ka a nyɛla daadam, a ni kuugi ni a chaŋ ti kpe duu ka saa maa ka o ti paag a. Bɛ buɣa maa kul ʒiɛla nimaani ka sakura maa zaa ka di miri ba. Chuuta shɛli ka bɛ yɛn ti zaŋ paai a zuɣu ka di yɛli wato n daɣiri nimdi ni ʒim ka bɛ zaŋ na ti pari bɛ zuɣu. Bɛ ni pari bɛ zuɣu maa, ban maŋmaŋ ku tooi yɛli ba yaa kai, miriya ka yi zaŋ wato n ʒim n-kpaari bahiri ti ŋɔ maa laa yastati'una nasra anfusihim hali ban maŋmaŋa bɛ na bi tooi sɔŋ bɛ maŋ gba bare maa waatom so. Fa kayfa yutawahhamu an yansuruu gayrahum. Ka wula ka bɛ tɛhiri ni ka m-bɔŋɔ an yansuruu gayrahum, ni bɛ ti sɔŋ so. Wala hum minna yushabuuna. Wala hum minna. Yushabuuna. Yushabuuna. Bɛ bi pa waato ninvuɣ shɛba waato ainihin bɛ ni tooi tiligi ba ka chɛ n-chɛ ti ni Duuma Naawuni. Bal matta'na ha'ula'i wa aba'ahum hatta tala alayhimul umr afala yarawna anna na'til arda nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun. Bal matta'na ha'ula'i. Yiɣisim ŋɔ maa zuɣu ka labi yɛtɔɣ shɛli ni ti ni naa dini ŋɔ, chɛfurinima, bɛ Duuma ka o ti ya jilima ka chɛ n-ti ya waato wadaata din galisi. Bima an'amna alayhim. Sab ka binshɛɣukam zuɣu ni n Duuma Naawuni ni tamla domin o ti yɛli waato neema pam. Hatta twala alayhimul umuru. Hatta twala alayhimul umuru. Har dai wanda zaŋ binshɛɣu pahi ya ka di nyɛ waato ni'ima n-ti nyɛ waato nyɛvili waɣila. Daadam bi bɔri binshɛɣu ka di pahi ti ti lan paai waato nyɛvili waɣili ni alaafee. Faktarru bi zalika. Faktarru bi zalika. Yi nya ka yi niŋ nyɛvili waɣila maa yaa, ka lala maa ka di yɔhi ya, ka yi yɔhi yi maŋ ni lala maa zuɣu. Alaafee ni nyɛvili waɣinli yi kuli wuli nira, o di tam lan Duuma Naawuni na tam lan yɛla. Idrabun amma tawahhamuhu. Idrabun, ŋɔ ŋɔ maa nyɛmi kadama naa ŋmaligim ka chɛ n-chɛ dina, ni ainihin binshɛɣu wato bɛ ni tɛhiri li. Min anna hifzahum. Min anna hifzahum, kadama n Duuma Naawuni na tam lana o ni guli ba. Wa imdadahum bin ni'ami. Ka lan niŋ ba taimako ni ni'ima kam. Min kibali alihatihim. Bɛ ni tɛhiri mi ni din bɔŋɔ ainihin Laata ni Uzza ni Hubala, eh, ni ban ti ba lala ni'ima ŋɔ. Bal ma hum fihi min asarra'i. Binshɛɣu kam yi ni be di puuni ka di nyɛla waato wadaata. Wan ni'ami. Ni ni'imanima. Wal hifza. Wal hifza ni kuma waato gulibu. Minna di zaa maa ti niŋ Duuma Naawuni ni tamla ti ni niŋdi li, to amaa ti niŋdi li mi di pala kadama waato yi niŋ ti la viɛnyɛliŋga. A mi bi nir niŋdi nir viɛnyɛliŋga ka o sɔŋda, o niŋla suɣuro ka lee mi wato n-dini dahin shɛli o ni yɛn ti gbaaga. Tɔ man Duuma Naa ni tibili niŋdi ni'ima kam ni wadaata kam ni n ni kul ya ka yi niŋdi yubu kam yaa minna di yila ti ni Duuma Naawuni ni tamli n sani na. Amaa ti mi niŋdi li mi ka di nyɛla isitidirajun, di nyɛla kadama wato ti niŋla biɛla biɛla ni ti gbahaya, istidraaj m-bala. Ti niŋla lala maa ni di ti di ya ni'ima biɛla biɛla kadama a yi niŋ chi n-zaŋ niŋ wato ainihin a nuu ni ka bɔri ni a gbaagi wato binkɔbigu ka a mi ni kadama di yi pala chi maa zuɣu a ku tooi gbaagi o ka zaŋ chi maa niŋ a nuu ni niŋdi o ni pa ka o miri ti na ka a ti gbaag o. To a ni gbaag o ŋɔ di saha maa, nyin bukaata di nyɛla kadama a gbaag o ŋɔ, amaa ka a ni tiri o waato n-chi ŋɔ, istidraaji m-bala. Di chɛ ka chɛfura ka n Duuma Naawuni na tam lan ti o yi ŋɔ zaaha, ka a puhiri jiŋli, amaa nyin yi yina hal dabisi shɛli waato a ni yɛn nya liɣiri n-tooi da kɔkɔ shɛli waato a ni yɛn nyu waato di dabisili maa yaa a kali. Ka a yi ni nya ka chɛfurinima ka bɛ me waato n-ye kara n-da loori kara ni'ima balibu kam ka Duuma Naawuni ni tam lan ti ba, amaa bɛ mi bi jɛmdi Naawuni. Di di tɛha suuri a mini ti bini ŋɔ yɛlimaŋli m-bala. Wula ka bɛmbɔŋɔnim kul beni lala? Bɛn bi mi binshɛɣu din nyɛ Naawuni gba. Bɛree maa ninvuɣ so gba ŋun ti di chaŋ waato nti paai n Duuma Naawuni dabili, ka o ti o Naawuni yuli ka o darita ni n Duuma Naawuni ni ti lan baligi yɛla ti o, o yi kul dariti maa, a yɛrimi ka di kul bi chana, n kul bi chana. O ti zaŋla waato n-tɛhi biɛri n-niŋdi o suhu ni. Chɛfurinim ŋɔ ban bi niŋ yɛtɔɣ shɛlikam, ban kul benimi hal bɛ je Naawuni, ka kul nyari waato m-bi wadaata, ka tinim mali wahala jɛmdi Naawuni nti ku lan ʒi o tooni n-kul darita Naawuni niŋ ti fatahi, ka fara lee ku lan bahira. Ŋɔ maa zaa, chɛfurinim maa ŋɔ ni niŋdi ba shɛm maa istidraaji n-nyɛ li. O yɛn wurisi mi ti gbaagi a mi. N Duuma Naawuni ni tam lan kul bɔrimi ni a ʒi o sani waato n-tam shɛlikam. Misali ti ni ʒiya ŋɔ, di yi nyɛla kadama waato m-bala man bee waato n-ku kpe ni a ni kul ʒiya ŋɔ, ka a chaŋ o sani bee bidiriba ŋɔ zaa ban chani wadaatanim sani, ka a chaŋ o sani zuŋɔ, a ni kul bɔri shɛli ka o ti a ka a chaŋ. Biɛɣuni ka a kana ka o ti a ka a chaŋ. Ka a bukaata kuli maani lala ka a chana. To a ni kanna maa zuɣu ka a yɛri maa, amaa a yi chaŋ ka o bi ti a, a ni nya ka a na kpalim ʒiya. Biɛɣuni a ni lan labina, a niŋla tamaha ni o yɛn ti a mi. Dali a ni lan labina, a niŋla tamaha o yɛn ti a mi. To amaa a ni kanna ka o tiri a waato ni 1 million, 1 million bee 10,000 ka a yiɣisiri la. Di yi niŋ ka ŋun maŋmaŋ ŋun mali wadaata maa ka o di yɛl a yaa, deemi gaba daya biliɔn pia ka n ti a, zom Naawuni biɛɣu lan ne a ni lan yin o sani, a ku lan yina. Tɔ amaa n Duuma Naawuni ni tabila ni chɛ ka a kul booni maa, a bolibu maa n-nyaɣis o, ka o bɔri ni a kana yaa, biɛɣu ni ka a lan kana, dali ka a lan kana, o kul bɔrila ŋun kul dab o tooni waato n-tam shɛlikam. To hikima m-bala maa ka n Duuma Naawuni na tabili. Dinzuɣu ibaada bee addu'a din nyɛla waato n jɛma zaŋ chaŋ n Duuma Naawuni na ti tamli n sani. To dini n-nyɛ n Duuma Naawuni na tamla ni yɛra, Makanima, yi wadaata maa, ni yi daariziki, ni yi daalaafee, man Duuma Naawuni na tamla ni tiriya maa ya, m-m, di pali kadama yi buɣa maa n-tiri ya. Naawuni na tamla n-niŋ lala ni n wurisi ya ti gbaagi. Afala yarawna anna na'ti al-arda. Din bɔŋɔ ka bɛ bi baŋ ti ni Duuma Naawuni ni tabila ti yi yiko puuni, anna na'ti al-arda, tinim Naawuni ni tabila ti ni kana waato n-tiŋgbani yaaŋgo zuɣu. Nankusuha min atrafiha. Nankusuha min atrafiha. N kana ŋɔlɔŋɔ ŋɔ kinaaye n-nyɛ li, Naanabi sallallahu alaihi wa sallam wan daa zaŋ waatan tauhidi n boonda shɛba kuli kam na ti kpe wato musulinchi ni kawai. Anabi sallallahu alaihi wa sallam ni imaani wa Duuma Naawuni ni tam lan tim o zuɣu ka bɛ niŋ imaani. Shɛba ban kpe ka di nyɛla wato qur'ani ŋun maŋmaŋ di fasaha zuɣu ka di vo niriba na nti kpe wato alkur'ani, amaa shɛba beni bɛ zaɣ yini ka bɛ zaa di bi vo ba na. Binshɛɣu din ti vo ba na ka bɛ ti kpe wato musulinchi ni takɔbi. To dini ka Duuma Naawuni na tam lan yɛli yɛtɔɣa gindi kpiɔŋ m-bala, Na'ti al-arda, ti ni chɛ ka ti ni Duuma Naawuni na tam lan yaa, ka yi mini Muhammadu ka yi kpa tiŋgban shɛŋa zaa ni man ainihin Duuma Naawuni na tam lan ni yɛrigi li ka yi ʒiya ka yi nya ni'ima, ka yi nini bi tiɣi ka yi ni kul jɛm man Duuma Naawuni na tam lan maa yaa. Man Duuma Naawuni na bi tam lan ni chɛ ka Muhammadu ka o zaŋ tɔbu na yaa n-ti lu ainihin wato n tiŋgbana maa ni tahi wato n tɔbu maa n-ti lu nimaani. Wadimi nankuzuha min atrafiha, yin di su wato n tiŋgban shɛli yaa ka di nyɛla yi di sula kaman wato n Ghana n-chaŋ ti su Nigeria pahi n-chaŋ ti su wato n Cote d'Ivoire pahi. Man Duuma Naawuni ni tam la yi ti chɛ ka Muhammadu lu yi zuɣu wato n ni takɔbi. To ainihin tiŋgbani maa zaa wa ti deeri li mi ka di leegi o dini. Nankusuha min atrafiha, ɛhɛɛ, wato di luɣa zaaha di ti deeli wato musulinchi wato n tiŋgbani. Bilfatihi ala nabiyyi. Bilfatihi ala nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Annabi ŋun deei karam ni o takɔriti lu nimaani, a ni nya ka polo doli. Wa tasliitil muslimiina In maa alayhim. ka bɛ deei bɛ yɛn shɛba beni gba bɛ yɛn yɛli ni bɛ ku tooi niŋ bɛ ku tooi niŋ musulinchi, tɔ amaa bɛ lee yɔri waato n-lan pooi waato n-yuuni kam din tooi niŋ lala ka di lee leela waato musulinnim tiŋgbani ni. Lala maa dini niŋ ti ni Duuma Naawuni na tarina o yɛri ma ka niŋ shɛm m-bala. Afahumul gaalibun. Afahumul gaalibun. Ka di niŋ ka Rasuulullahi kana ti lu yi zuɣu waato n-ni tabu. Yi ni nya wato n chɛfuri shɛba, yi ni yɛn nyaŋ bee Muhammadu n-yɛn nyaŋ? La. La, yi ku tooi nyaŋ wato Musulinchi. Bal annabiyu wa ashabuhu. Bal a'a, Annabi mini o sɔhibenima bɛn nyɛ ninvuɣ shɛba wato m bɛn ni nyaŋ. Qul lahum. Qul lahum yɛlim ba yaa Rasulallah. Innama unzirukum bil wahyi. Hakika iyaka man Duuma Naawuni ni di damlana. Ni niŋdi ya wa'azi ni yɛtɔɣa shɛli di pala kadama ainihin maŋmaŋmaŋ yɛn sheela chɛ n-doli ya. Di nyɛla kadama wahayi ka yi tim Jibriilu na o cham ti yɛli Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama kaza ni kaza ni kaza ni yi ni be wato yɛtɔɣa shɛli ni. La min kibali nafsi. La min kibali nafsi. To Muhammadu yɛlim ba, Naa yɛri ba yɛtɔɣa shɛli kam maa zaaha, ka nyin maŋmaŋa nyini n-shɛbigiri yɛtɔɣa maa waato a kpalli n-yɛri ba, Wahayi n-nyɛ li ka Duuma Naawuni na tamdi na ka o timdi Jibriil na ka o ti yɛr a. Wala yasma'u summu du'a'a. Tɔ dimbɔŋɔ, ti ku daa lan wumdi yɛtɔɣa, o ku wum. Ti ku daa lan bi wumdi waato yɛtɔɣa, o bi wumdi waato ainihin boligu. O yi kuli ʒiɛya ka o kuli kurimi ʒiɛya maa, zaɣila, zaɣila, di zuɣu ku kpahiya waato m bɛn bi wumda. So beni hal a yi kana ti tahira, o bɛ yɛn wum. Ti ku daa lan bi wumdi yɛtɔɣa. Di zuɣu Duuma Naawuni ni tamla na, o zaŋla waato m Maka chɛfurinima n-zaŋ buɣisi ka daŋ waato n-ti kuranim bala. Ni ti Muhammadu na ni o ti yɛli ba yɛtɔɣa shɛli kam, wato bɛ kuli bela wato n-ti kuri talli, bɛ bi wumda. To bɛ bi wumdi maa zuɣu n-chɛ ka yɛla maa tam shɛli kam zaha, ka di kuli nyɛla wato Rasulillahi dirila wahala. Iza ma yunzaruna. Iza ma yunzaruna, tam shɛli kam zaha n-du Anabi sallallahu alaihi wasallam wa ti niŋdi ba wato wa'azi. Ay wa hum litarkihim al-amala bima sami'uhu min al-inzar. Kpɛŋɔ ka afa yɛri ti, A nyaya bɛn bi tumdi tuma ni binshɛɣu waato m bini wumda ka di nyɛla Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wa'azi maa yaa ka so mi dini n-chɛ ka bɛ leegi ka daŋ waato n-ti kurinima. Ti kuralana a yi kuli booni o yaa, o bɛ n-wum. To ashe o wumya. zaŋ tum tuma ashee la ŋɔ kuli ŋmanila tikpara la m-bala maa. Anfaani ka zaŋ tum tuma ŋɔ din di yɛn wuhi ti ka di baŋ ni ka di wato wumya. Amaa o ni wum ka bi zaŋ tum tuma ŋɔ yaa, di zuɣu ti kurala ni m-bala, ŋɔ mini ti kurala zaa yi m-bala. Walmaqsuudu min zalika. To nufi dee wato na ainihin wato lala maa. Tasliyatuhu sallallahu alayhi wa sallam. Di zaa maa, n Duuma Naawuni ni tamla ni yɛli tɔɣ shɛli ŋɔ n-tiri Anabi sallallahu alayhi wa sallam, Naa maa nahiri ni o suhu ni o tammi bɛ yɛla. Ka anna Allaha yaqulu lahu. Di ŋmanila n Duuma Naawuni ni tamla n-yɛri o mi. Arih kalbaka. Arih kalbaka. Arih kalbaka, chɛ ka a suhu ŋɔ ka di vuui ya Rasulallah. Di chɛ ka bɛ yɛla ka di muɣisa a ni booni ba ka bɛ wum li ka leei dikpiranim maa, chɛ ka a suhu maa ka di vuui. Wala tu'alliqhu bihim. Di zaŋ a suhu maa zaŋ duŋgoli ba. Warda bi hukmi Llahi fihim. Warda bi hukmi Llahi fihim, niŋmi yɛdda ni n Duuma Naawuni ni tam niŋ hukunchi, o ni ti kuli niŋ hukunchi shɛli bɛ sunsuuni. Wala in massatkum nafatun min azabi rabbika. Nyam bɛ daa lali ka binshɛli kuli bala ya Rasulallah a niriba maa dabiɛma ni m-bala. Di ni ka ti ni Duuma Naawuni ni di damna yaa ka di kuli nyɛla kadama nafahatun kuli nyɛla azaaba biɛla ŋ-ŋɔ. Waya azaaba biɛla ŋ-ŋɔ di yi kuli yaa Duuma Naawuni ni damna n-sani na ka di nyɛla wato o daazaaba ka di tabisi ba yaa. Layakulunna. Bɛ pun ŋme bɛ noli ni n-kuli yɛra. Yaa waylana. Yaa waylana, yaa waylana, yaa ainihin ta hallaka m-bɔŋɔ. Inna kunna zaalimiina. Ashe ti di ti min zaalinchi. Bil ishiraaki. Ni ti bo ainihin waaton binshɛŋa m-pahi ainihin Naawuni zuɣu jɛmdi maa, ti di ti min zaalinchi. Wa takziibi Muhammadin. Ti lan di waaton ti min zaalinchi ni ti ni labisi shiri zaŋ niŋ waaton Muhammadu naŋgban ni maa. ونضع موازين القسط. N Duuma Naawuni tam Naawuni labina kpɛŋ ŋɔ ni. Ni o ti wuhi wato Makanim kadama dabisili beni, Muhammadu ni kuli yɛrimi kadama chiyaama chiyaama la, di yi ti paagi ka lahi nyɛli ka mu'umini ka o niŋ ainihin imaani kadama dabisili beni ka bɛ yɛn zaŋ wato sikeel n-zaŋ zali n-zahim wato sokam zaha wato tuma. Tuma maa di ti niŋ ka a zaɣ viɛla, dini n-galisi nyɛ wato zaɣ biɛri la, ka Duuma Naawuni ni tim na ka o tahi alijanna ni. Zaɣ biɛri maa mi yi ti galisi n-zaɣ gari zaɣ suma la, ka bɛ tahi maa nyɛla kadama aadalichi dini nti nyɛ li liyawmil kiyamati ma'ana fi yawmil kiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'an. Bɛ bi yɛn di nyɛvililan kam ainihin wato binshɛɣu kam, adalci maa m-bala. Naawuni na tamla ŋun tuma maa paai kadama ainihin wato ŋun yɛn di saliya dunia ni. O ni kuli bɔri shɛm ka o niŋ, ka di nyɛla ŋun mali yaa, o ni tooi di wato ŋun ka yaa zaalinchi zaŋ ti o la. Adalci dini nyɛla dini chɛ ka di nadɔ'u li mawazin al-qista fala tuzlamu nafsun shay'an bɛ bɛ di nyɛvililan kam wato ainihin binshɛɣu kam. Min naqsi hasanatin. Ka di nyɛla alaada din nyɛla wato bimpiya ka duba na ni tamli yɛn zahim li ka booli ka chɛ awaita. Aw ziyadati sayyi'atin. Bee a. A tuumbiɛri nyɛla kadama dibawɛi, ka naa na di damla ka o bɔra ni o nam maa ni o ka o kpuɣi waato n-zaɣ yini na ti pahi ka di niŋ pia. Wa in kana al-amalu miskala habbatin. To, n tɛhi ti tam maa di mirita. Wa in kana al-amalu miskala habbatin, ko da ainihin waato n tuun shɛli a ni tum maa ka di ŋmanila waato n kpaanvo biɛlli ni kuli be shɛm ŋɔ, ka a yi tum li ka di nyɛla waato n zaɣ viɛlli n Duuma Naawuni ni tamla na, o bi yɛn chɛ li. A mi yi lahi tumla waato n tuma di zaɣ biɛtali yi paala kpaanvo biɛlli n Duuma Naawuni ni tamla, o bi lahi chɛ li. Wa kafaa bina haasibin, di saɣiya ni tinim Duuma Naawuni ni di damlana, tini n-nyɛ waato n ni so, mani n-nyɛ na so ŋun mi kadama waato n binshɛɣu din nyɛ kadama waato n hisaabi niŋbu. Din dee nyɛla waato hisaabi niŋbu, man Duuma Naawuni mi di damlana, n saɣiya ka man nyɛ waato n di naa maa ŋun mi di niŋbu. Naawuni ni tamlana ŋɔ kɔŋko n-ni tooi yɛli a, so ku tooi yɛli li. الحمد لله سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فيا لمحب رئال البين سربه. أبل إيه؟ أبل وجد. أبل وجد. نعم جيسو. أوتو أبل وجد إلا أن أزوك فنونه لشوق برا قلبي أطال شجونه إذا ذكر المختار أن حنينه لا أستمطرن الدمع ما عشت دونه أسأتل هذا البعد يوقفني وصلا فيا لمحب رئال البين سربه لذكر نبي الله يرتاح قلبه ومن لي به والمرء يكسيه ذنبه لآيتك والبر يظهر قربه وأنا مثلي أن يكون له أهلا. أبا الوجد. Abal wajidu albazayi yana kiran mu zuwa ga son annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi da kansa yana cewa alwajidu bakin ciki na bege a bayaki illa an azuka fununahu, sai na dandani ainihin waton dangoginsa. Lishaukin, domin bege bara kalbi, bara kalbi wanda ya fere ainihin waton zuciya na, atala shujunahu, wanda kuma ya sawaita ainihin shujunahu bakan tikinsa. Iza zukira al-mukhtaru hanna haninuhu, idan ina zaune aka zo aka ambata da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na waka ana kirarinsa hanna, sai ka ga naci nayi naciya hanina ku irin naciyansa. La astamtiranna ad-dam'a, Mana yana rantsuwa yana cewa na ranta da zatin Allah, astamtiranna dam'a, zan ainihin wato zubar da hawaye na ruwan sama. Ma ishtu dunahu, Ma ishtu matukan na rayu dunahu kuma bayan shi yaron annabi sallallahu alaihi wasallam. Hasa tulu hadha al-budi, ina kauna tulu hadha al-budi, tsawon wannan nisan da tsakanina da annabi sallallahu alaihi wasallam. Yuqibuni wasla, yuqibuni wasla, zai karsantar da ni da saduwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa ya li muhibbin, ya ku mutane ku yi mamaki ga ainihin waton masoyi. Ri'a, ri'a sirbuhu, wanda aka razanar da ainihin zuciyarsa lilbaini saboda rabuwarsa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Li zikri nabiyillahi. Li zikri nabiyillah, domin ainihin wato ambaton annabin Allah. Yartahu kalbuhu. Wanda ainihin zuciyansa yana karsashi li zikri nabiyillah. Wa man li bihi. Wa zai lamunce mini da shi? Wal mar'u. Alhali mutum yuksihu zambuhu. Akan nisan tashi wato zalbuhu sa yana nisan tasa tashi gabarin abin da yake bukata na ziyarar annabi. Li ahli tuka wal birri yuzharu Li ahli tuka wal birri yuzharu qurbuhu, ana ajiyan kusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li ahli tuka ga mazowa ainihin tsoron Allah wal birri da kuma wato ta'a. Wa anna li misli. Yaya zai zama wato ga kwatanci na an yakuna lahu ya ahla. zama ahalan wanda ya kamata da lahu a gare shi. Abal wajudu. A fayyana wato ainihin wato so sango amma din ya kada mai yurlan dine maniri bor ya to ashal kabin yarda tamshal kamza wa bilal wato so sango na dinka larbanin zambol wato alwajudu lala wato so sango din ya yurlan din wa in ku bor nan kyautin ya annabi mi buto kenan amma to lala wato ainihin so sango wanda zasiya illa an azuka funu sai man alfa zazi tamshal kamza ha in kuriyar lamda la so sango ba da balbu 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 domin bikin madina. Li shaukin bara kalbi. Ainihin abubakar bin muhib mun yi alfa zazi li shaukin domin waton yurlum bara kalbi don bu'an sumo a twala shujunahu kadan cakar su sangu makar yugi. Iza zukira al-mukhtar hanna haninahu. Din daitinin kan shi ya kafti tera annabi ya lakasalin do hanna haninahu an ya kasu maya karin wuhura wato kamar na dinnin kamata nurkurin wuhur sham. La astamtiranna dam'a. La astamtiranna dam'a to mi kulbin yarsu yara ma din yanzu kulbiya ne la astamtiranna dam'a nufa da kadama wato sala ma ishtu dunahu. Aikin man daina kulbiyar duniya ne kabi kyautu yin annabi sallallahu alaihi wasallam ziyara. Asa tulu hadha al-budi. Annan da kauna tulu hadha al-budi di yuya fam kan wannan can madina amma sol bi bin da kalle nan da kauna kadama yusun shaldin bo ma ya yuqibuni wasila di kulbiya ne da bagu na wanda tukun tamna ya tukun nan da dalir kan can madina. Fa ya li muhibbin. Fa ya la muhibbin ya ainihi wadan jama'a nan miya wadan lahshiba. Ri asirbuhu. Li muhibbin nan wun ya kadba wato wun yur an da bungo. Wa borno tub te ma kwambala ri aka lil bayni sirbuhu wasu wato varsalimi lil bayni kabin sha kamza ha domin wannan wun kwancen na wannan katin na da shi yarala. Li zikri nabiyillahi yartahu kalbuhu. Kalbuhu ainihin afan wuniya alfazayi na tamshal kamza ha wasu maya su ma kullun da lawatan nan yam li zikri nabiyillahi tamshal kamza bi tukusal da annabi. Wa man li bihi. Kan wanda yan san ma waton gina mu bihi na ainihin waton annabi sallallahu alaihi wasallam waton shi yaran mu. Wal mar'u. Wal mar'u da damiya. Yuksihu zambuhu. Wa tali dinin nan bin shadin nan do waton ka tuna ka yankar wanda bore ya to ashirin duba na wanda tamnan sani. Yuzharu kurbuhu. Yuzharu kurbuhu bin da ajiya na annabi sallallahu alaihi wasallam ay muro to ma dile ga shi ya ta ga zancan shi ya madale. Li ahli tuqana ban ya kadma ban sorun dumana wani wal birri ban dol dumana wani. Wa anna li misli. Ya to ashal ni yalwa wa anna li misli kaman tatawan wami. Wale yan zantuma ni dana. An yakuna lahu ahla. Tantile ne bo so mun nan kamata ni dana. Tawali in baraka fayyara. Muna nimta na da albarka. Da alfanin mi da alfanin bankin ciyaman dumana wani zon banan bawo. Tabbanin mi banin bankin ciyaman dumana wani zon banan bawo. Tambanin mi manin bankin ciyaman dumana wani zon banan bawo. Musulun dona musulun fa bankin ciyaman dumana wani nan barhama. Bi sirri kul huwa Allah. Tiŋgbani maa mi zaa naŋgban yini n Duuma Naawuni tim ti aminchi, Naawuni tim ti suhudoo, ti nanima Naa Gbewaa tiŋgbani maa puuni zaa, ni o yaansi, ni o bihi, ni o banima, ni o bapirinima, ni o yaannima ban su tiŋgbana maa, to n Duuma Naawuni gbubi tiŋgbani maa ti ba. Naawuni tim ti mini ba zaa suhudoo di puuni. Alhairi balibu kam din yɛn kani n Duuma Naawuni zaŋmi ti ti, ka ti suhuri tiri waato m-President maŋmaŋa ŋuni n-su waato n-tiŋgbani maa zaaha Naawuni tim o suhudoo, o mini o Vice n Duuma Naawuni tim ba suhudoo, ka wuhi ba binshɛɣu kam bɛ ni yɛn zaŋdi tiŋgbani maa ka di ti niŋ ti waato alhairi. Binshɛɣu kam mi din ni nyaŋ ti mini ban Duuma Naawuni wari tahili na. Bi sirri al-Fatiha. Ti ni maŋmaŋ kpamba ti mini bɛ ban ʒi kpe ŋɔ ni m ba Abdullahi Chaamani, Naawuni ni kuli doli ŋun nyɛvili ka ti na ʒi na pin shɛli ka Naawuni zaŋ ti ti maa ka ti mali o bamda. To n zuŋ Duuma Naawuni na kuli doli mi o nyɛvili, o mini m ba na kɔhi na n-daa ʒi kpe o ka alaafee Naawuni ti ma alaafee. M ba Kpiɔɣu gbaŋ na n-daa ʒi kpe na o ka alaafee Naawuni ti ma alaafee. Alahazi saha ni ti pahi alahazi walida bɛ zaaha daa ʒi n-ni kpe Duuma Naawuni tim ba alaafee. M ba Botiŋ Naa, ti kpam maa zaa ban chaŋ Chiyaama Naawuni niŋ m ba rahama, Naawuni zo m ba nambɔɣu. Sɔri Al-Fatiha. Ti manim maa mi, Hajiyanim maa mi polo, Haji Pihikaɣa ŋun daa nyɛ kpamba paɣaba maa zaaha kpɛm ka o ʒi jiŋli ŋɔ ni. O mini ti dahajiyanim maa paɣaba pam, ti manim maa ni ti pirinim maa bi chaŋ Chiyaama pam, Naawuni chɛli bɛ taali. Naawuni niŋ ba rahama ka chɛ bɛ shɛba ka ti mini ba ka ti na ʒiini kpɛŋ ŋɔ ni. To bɛ ban chaŋ Chiyaama maa Naawuni zo m-ba nambɔɣu. Ban mi be waato ka ti mini bɛ ʒiini tam shɛli kam zaa n Duuma Naawuni niŋ ma alibarika niŋ ba binshɛɣu kam ni. Bɛ bɔbu ni Naawuni niŋ ma alibarika niŋ bɛ bihi la n Duuma Naawuni niŋ ma alibarika niŋ m ba li man mi mini o nyaaŋa zaa n Duuma Naawuni tim ti zuɣu suŋ n Duuma Naawuni tim ti nyɛ kuli ni nyingoli ni tiŋ maa ʒibu ka ti suɣuro ni tiŋ maa ʒibu. Bi sirri al-Fatiha. Ti mabihi maa pam niŋ kokari pam waato n nolori ŋɔ ni. Bɛ ni chaŋ m ba piri gba daa niŋ ba taimako na waato ni nolori maa ŋun nyɛ Alhaji Abubakar Kpiɔɣu to n yab maa n Duuma Naawuni chɛl o taali. O mini ti manim maa ti yab paɣanim maa zaa Naawuni zo m-ba nambɔɣu. Naawuni niŋ m ba rahama. Sirrul kul huwa Allah. Radio Savannah neesim Naawuni ni tam lana yi kɔŋko yi sanyoo bɛn Duuma Naawuni na tam lan sani Naawuni di chɛn ya yoli. Yi ni niŋdi wahala shɛli maa zaa n Duuma Naawuni na tam lan nyɛ Naawuni di chɛn ya yoli. Naawuni ni mali yi bukaata dunia ni alaahira. Di sɔri Al-Fatiha. To n tɛha ti ni zaŋ zali kpɛŋ ŋɔ ni ka zaŋ bini maa labisi ti m bala man ka o niŋ mali ti adua. To n Duuma Naawuni di yɛm ti suhigu, n Duuma Naawuni di yɛm ti daadua. Afa ni suhi shɛli maa zaaha n Duuma Naawuni niŋ li tabbata, Naawuni niŋ li tabbata. Din pahi alheri ka o bi tooi paai nimaani n Duuma Naawuni zaŋ pahi zaŋ ti ti. Din kana nyɛ zaɣ biɛɣu, din kana nyɛ zaɣ biɛɣu ka o bi tooi paai nimaani Naawuni guli ti anabi zuɣu. Naawuni guli ti ni zaɣ biɛɣu tiŋgbani ŋɔ maa ni. Tiŋgbani zuɣulana Naawuni pahimi alaafee ka ti o nasara. Vice gba Naawuni pahimi alaafee ka ti o nasara. Tiŋgbani nanima n-daan yaa naa o mini o gbunni zaa o ni pun suhi ti shɛba Naawuni deei ti daadua maa. N-ti pahi ti kpamba bɛn daa beni ka ti mini ba beni ka bɛ kuli Naawuni cheli bɛ taali, Naawuni zom ba nambɔɣu. Ti mini ban na ʒiya pumpɔŋɔ maa, Naawuni chaɣ ti ʒini ni alaafee, ka niŋ alibarika niŋ ti ʒii maa ni. Ti tuzo paɣiba ni ti bihi ni ti manima, ti mini bɛn na ʒiinda, Naawuni mali ti zaaha yɛla, Naawuni mali ti zaaha yɛla. Bɛn bi kuli maa zaaha, Naawuni cheli bɛ taali. Alahisaan, Naawuni cheli o taali, Naawuni cheli o vuhi, o mini o mabihi zaa, Naawuni cheli o vuhi. Bɛ mi na beni ʒiri ti ka ti chani maa, Naawuni chaɣ ti mini ba ʒini ni alaafee, ka niŋ alibarika niŋ ʒii maa ni. Ti bihi shɛb beni, ti tiba paɣ maa bi shɛb beni, bihi shɛb beni m-bɔri amiliya niŋbu, ka di na bi niŋ. Naawuni yihim bɛ daliri ti polo. Naawuni yihim bɛ daliri ti polo. Bɛ mi dina saɣimsaɣim, Naawuni malimi li zali deede. Bindira na gbuliguli, Naawuni zali li deede. Alheri balibu kam zaa din be ʒii ŋɔ puuni ni goli ŋɔ puuni, Naawuni laɣim zaŋ ti ti. Anabi Muhammad alibarika. Al-Fatiha. Hali ni zuŋɔ ka ti na su kuhi suhi adua Naawuni ti Musa kum din mali alibarika o yɛn kana Naawuni piɛɣu pɔhim balli ʒiwa na Doro biɛɣu ŋɔ maa Naawuni daa mi li bahi katiŋa, Naawuni chaɣi chaŋ katiŋa, Naawuni chaɣi chaŋ ka chɛ ti. Iza jaa. Ti ni bi tooi suhi shɛli ka di nyɛ aliheri Naawuni zaŋ ti ti, ti ni suhi shɛli ka di nyɛ aliheri Naawuni zaŋ pali ti ti, din nyɛ zaɣ biɛri la n-dihi o Naawuni guli ti. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina kurratana a'yun waj'alna lilmuttaqina imaman. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika. عزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.